vahetasin ekraani kaitse ära. Nüüd ma telefon pole kratsed enam. Ah, vaatsin pilti. Ah, see kena kadri. Tahtsin juba tulla seal kõige nii kadrist välja. Well, hello! Mina ja Kaisat oleme nüüd siin tagasi teie ees. Me pole ammu teinud minu kanalil mingit istumisvideot. Me pole kellegi kanalil teinud ammu istumisvideot. Vaatsin, et mukbang oli peaastakas. Jah, ongi. Nii et mõtlesime, et enne kui me mukbangi filmime, siis me teeme ka mulle ühe väikse video. Ja see video tuli välja niimoodi, et me mingi hetk, ma ei mäleta millal, paar kuud tagasi, olime minu juures, siis maksime mängima mingid vanu mänge. Miks sa mängis? Ma ei tea, kas me, okei, natuke vist mängisime ka, aga me rohkem nagu vaatisime neid läbi, meil oli mingi nostalgia hetk, me olime mingi omega, mis mängime, mängisime, siis me läksime nendele lehtedele ja siis me vaatasime ja siis me läksime Stardollist. Jaa, see oli minu lemmik. See oli, ma olin ikka, ma tegin ennast seal superstaariks. Mina ka. Kas sa tahad rääkida, tegelikult Maaritel on küll ja stoorisel, aga räägi oma kogemuse. No, minu stoori on see, et tega mul vanemad ei tahtnud, et ma paneks raha kuskile nagu netilehe alla on ju. Ja siis ma avastasin, et see on siuke variant, et saadad mingi sõnumi telefoni, kes see läheb su telefoni arvale. Ega ma sellest väga kaugemale ei mõelnud, et noh, et mul issi ju maksab seda telefoni arvet, et ta näeb siis seda. Ma olin lihtsalt mingi, mul on vaja, sest et seal oli nagu superstarina nii palju rohkem. Jaa, nii palju rohkem riideid kõik. Ja sa said raha sai. Raha oli. Ühesõnaga kõik need plussid on ju. Ja siis ma ikka päris mitu korda niimoodi tegin, kuniks issi üks päev oli mingi Kaisa. Me peame nüüd rääkima. Ma olen näinud seda telefoni arvet ja ma näen, et sa midagi kuskilt ostad. Ja ei tohi nii. Ja siis ma ei saanud rohkem osta. Ja siis ma tegin seal veel mingid huvitavaid skämme, kus ma olesin teistel inimestel osta ennast superstariks. Võt, seda ma tean, et tegid paljud. Ja ma andsin enda päsi ära ja siis paar korda... Ootaga, kes niimoodi siis ostsid sulle seda? Mina pakkusin teenust, et ma olin siis sisekujundaja Stardollis. Sisearhitektles ka. Ma olin, jah. Ja siis ma tegin nende olemasolevatest asjadest, mis neil olid. Tavaliselt suht rätsed mõtetud asjad, aga ma tegin nendest midagi ilusat kokku. Ehk siis see oli sinu businesswomani karjääri algus? Ma olin businesswoman, jah. Ja siis ma tegingi neil korda. Nemad ostsid mulle selle superstari. Aga ükskord midagi läks jamasti ka. Ma olin siin kellelega oma pässi. Superstariks ei saanud. Vahetati päss ära. Ma ei saanud sinna ligi. Ma olin täiesti devastated ja ma ei tee nalja. Ma nagu nutsin selle pärast, sest ma olin sinna nii palju aega pand, raha pand. Mul oli seal kõik oli, mis ma tahtsin. Kuidagi ma sain tagasi, et mingi... Ma kirjutsin kuskile supporti ikka mingid meile oma vigas ingliskeelega. Ja... No ma ei tea, 11-10. Oh my god! Et igal juhul ma sain seal kasutaja tagasi ja see on tegelikult seal siimoodi alles ja ma olen seal läbi aastate nagu mõni kord sisse loginud ja lihtsalt käinud vaatamas. Kas see ikka väiksid teile? Ma arvan, jah. Oh! No nii. Nii. Continue. Haigen see, et ta näeb ikka samasugune välja nagu aastatega. Vaata mingi... Aga sa tead, et sul on su kasutaja vaatama. Oh my god, sul on kasutaja olemas, jah? Ja tal on, jah. Oh, not active. Aga activate. No nii! Kaisa! Siia on jõudnud Barbie. Oh my god. Oh my god, neil on need natan kaas ajas. Jah. Aga... Pagi või, kui on hiirga. Aga... Kas te olete tähele pannud, et enamus nagu mingid Barbie'd, Bratz'id asjad, need on vaata läinud ajaga kaasa, ehk siis nad on nagu muutunud rohkem elektroonilisemaks? Vaata, see näeb täpselt samasugune välja, nagu oleks aeg seisma jäänud. No see on minu mingid pildid, mis ma olen siin nagu... Ja ikkagi, kui sa vaatad siin ringi, leht on ju sama kõik. Jah, leht on sama. Kodune. Aga miks ta ei lae, kas sul ei ole mingisugust mingit pluginat või? Äkki accept all cookies. Võibolla täiesti ei ole. Siis siin on jaavat vaja muidu. Jaa, võt, võibolla mul ei ole. Väga kahju, sest mul on seal ikka. On ikka, jah. Minu arust see algas kõik sellest, et mäletada, kui olid mingid celebrityd ja siis nendel oli oma see mingi väike riiete hoid ja siis sa lihtsalt palid tale mingid riidesse pannud. Mis asi see oli? On minu küsimus. Aga see oli... Nagu celebrity garderob. Seal oli minu arust Kim Kardashian olemas. Minul on kõik esimene pilt on Justin Bieber. Aa, jaa, oli. Taylor Swift ja mina mõnetan seal. Siis teid ka. Mary-Kate ja Ashley. Neil oli siin minu arust isegi ka mingi... Pood.
pood , kus , oh my god . Ja siin tuli isegi sellel ajal , kui ma veel käisin mängimas , oli nagu , siis ei ole Skimsi veel olemas , aga Skimsi laadne nagu pesupood , kus sai igast värvi , noh , olenevalt , mis toonis sa seal olid , said pesu osta , erinevaid rinnahoidjaid . ei tea , kas Kim Kardashian sealt saigi , ma ei tea . oh my god . see oli full Skims vibes , jah . nii kahju , et see ei loe ära . nii kahju , et see ei loe ära või ? kes ei tea , siis siin oli selline asi , et sul on siin oma kodu ja siis sul on seal niisugune suur garderoob . Ja rääkides sellest garderoobist , ma olin kunagi selline laps , et ma leidsin alati mingeid tegevusi , isegi kui nad olid täiesti rändav , ma mängisin üksi Monopoly ja mul oli üli fine . ja Stardollis ma mõtlesin , et on tore oma aega veeta nii , et ma läksin täiesti lambise Mimmu konto peale , võtsin kõik tema riided tema kapist välja , ladusin neid ükshaaval tagasi , siis arvutasin kokku , kui palju ta kulutanud on . mul oli A4 leht täis  mingid kasutajad , mingi umbes 07 asimasi , mingi 1-2-3 , isegi nüüd ei olnud mingit celebrity dega midagi , vaid mingi täiesti lambis . sa said siukseid asju teha seal või ? jaa , sa läksid teiste kodudesse , siis sa nagu . sa said näha kõike , teate , mul oli üldse eraldi blogi , kus ma tegin inimestele makeover eid nagu . Nende mingi meike ja nagu soenguid ja asju . ma olin ikka nagu full all in ja ma võitsin siin ka , kui siin näete , ma võitsin mingi selle , mingi national mingi superstaari asja . issand jumal . You were invested . ma ikka olin , jaa . tead , ma täiega tahaks näha , mis sul siin on . ma tahaks ka , aga sul on jaavat . ma saan äkki tõmmata . ei tea , mitu troojat või viirus sul pärast arvutis on . reaalselt kunagi oli ju see värk , et mingi tõmbasid mingi erinevaid asju alla ja jumala . aga jaava peaks olema ju nagu , see on ju legit asi , see ei ole nagu mingi suvaline . väga huvitav , et ta ei lae ära . isegi jaava on teinud . Siis, ma arvan küll . seal Stardollis sai ju veel , sul oli oma basaar nagu . ja sa said asju müüa , siis ma disainisin nagu veel riideid ja müüsin neid . ühesõnaga , ma olin ikka täiesti nagu crafty business . ma tegelikult kõik need asjad , mis sa ütled praegu , ma näen neid asju ka praegu . et sa oled tõstnud Stardolli päris ellu . aga sa oled reaalselt . ma elan . Enda Stardolli elu . sa elad oma Stardolli elu , jah . ühesõnaga , sinuga oli see laev . mina mõtlesin nagu täna selle peale , et kust nagu kõik see meie nagu , ma tunnen , et meie generatsioon oli see , kes alustas sellega , et hakkasid need mängud tekkima interneti , eks ju . niimoodi , nagu nad olid . ja minu arust üks suur asi , mis toimus meie ajal , oli Facebooki mängud . jaa , Farmville . Farmville ja nagu , minu arust see oli mingi The Mall või midagi sellist . The Mall , midagi seal on kõik . ma väga ei mänginud neid Facebooki mänge . oi , ma ikka mängisin . aga ma käisin Delfi mänge mängimas . oi , mängukoobas . see oli ikka mängukoobas . oh my god , sealt sai alati mingeid . ei , aga mingi oli veel . miniklipp . Club Penguin . sa ei mänginud Club Penguini ? ei , see tuli , aga ma olin nii Stardollis invested , et see jäi mul kõrvale . mul oli miniklipp ikka  väga teema . Y8-s käisin . ja sinna me täna ka lähme . tõstsid selle siia . ja Delfis oli reaalselt ma panen selle hiljem . ühesõnaga . issand , ma pean vaatama Maarit , et ma siin täna kuidagi ühegi imeliku pilguga ei vaata . ja , oh my god , kohe muidu draama lahti . keegi ei arva muidu , et ma vihkan sind . kas sul oli mingi küsimus ka või ? see , ei , praegu ei olnud . aga meil on lihtsalt see teema läbi jooksnud varem . ma mäletan , ma ei vihka Maritit . ma ei hoo , jah . issand , isegi see on sama see laadimise . see oleks mingi New York Dream Life . ei ole või ? no vaade võib-olla on natuke teistsugune , aga ma ei tea . midagi natuke nappab , nagu siin on vist midagi juhtunud , sest muidu siin mul oli nagu ikkagi nagu full rõdu , vaata ja siin , aga siin on natuke midagi . okei , okei , aga siit läheb edasi ka , kuulge . siin on osa põrandast . kui sul on kutsu . ja mul on kutsu , aga osa põrandast on siit kuidagi kaduma läinud . okei . siin on mul fireplace on ju , nii . Wardrobe , näita mulle seda ka , palun . oota , vaata , mis mul siin veel on , ma ei mäleta isegi . ma ostsin selle penthouse'i endale . oh my god . see , tead , see oli nagu esimene lisa , mis tuli ja see ei olnud nii hull . okei . ma ei mäleta palju . see oleks ka telefoni arvele või ? vaata , mis siin on . no ikka , jah . ma mäletan mingeid niisuguseid diivaneid väga hästi . mul oli ka mingi roosa . see oli nagu , noh , see oli teema . Aesthetic , vaata . kas
sa mäletad, et olid mingid runway ja asjad ka, kus sa said mingi osale? Jaa, ma kindlasti osalesin nendes. Aa, vaadake, ma võitsin neid ikka väga. Issad, kui palju sa neid võitsid. Aga siin kunagi oli muidu see riidekapp. Aga nüüd... On siis eraldi ilmselt. Ja nüüd on jah nagu teistmoodi. Sa see kingitus, no ma mäletan, et oli mingi värk, et oh my god, jaa. Siin on jah mul mingi magamist. Aga vaata, mis kingituseks said. Kas ma saan siin... Ah jah, ma olen nii-öelda kasutajas sees. Mingi suvaline tšeid. Reaalselt ma mäletan, kui sa käsid kuskid poes ja sossid nägi, siis sul oli koju tule selle kingitus. Ja sa olid mingi, oh jah, it's a gift from me to me. Yes. Mingi suvaliseks huvitavad asjad. Okei. Kas sa tahad minna oma wardrobe? No nii, võtta oma wardrobe. Teate, ma müüsin vist päris palju oma asju maha kaalud kogu olemas. Raha oli vaja. Raha oli vaja. Ootage, kas sul ei ole seda kapikest või? Enam ei olegi, vaata, siin toas mul oli. Päriselt või? Jaa, nüüd on niimoodi, et sa saad siin mõte. Äkki oligi see, et kõik tossid mingi saboteerisid teiste kappe ja siis olid nagu... Aga see, et selle kasutaja ta ei muudnud midagi. Et sina said lihtsalt seal nagu käia ja teha, mis sa tahad, aga tema on ikka kõik samamoodi. Muidu oleks see all help plus nagu. Ma ütlesin, et kui sa vihkad vaata, keda kõik see ranna tegelikult alvais. Teeks vaata kõik mingi hullu jama seal. Aga YSL-i bluusike, siin on mingi, see oli ka mingi fancy skirt minu arust. Kas ma hindasid nüüd siis tõesti ei näegi enam? Ma tahaks küll näha. Või kuidas ma saan selle nagu välja siit? Hallo! Vist ei saa. Isegi nõme, mulle meeldis, et see kapp nagu oli sul nagu walking closet. Siin korra tekis, ta on natuke aegane. No nii, Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana ma ostsin selle basaarist järelturult. Okei, taastasutus. Vaata, ja praegu olen mina jagas müümas oma asju. See on reaalselt tunne, et see eladab Stardoll. See on reaalselt. Ma arvan, et Stardoll nagu prepares meid täiskasvanu eluks. Mul oli Sims. Aga... Sims on mäng, mida ma ei ole mitte kunagi otseselt nagu niimoodi mänginud. Ma siia maani vahepeal mõtlen, mängiks täna Simsi, aga ma kunagi ei tee, sest mul ei ole ruumi arvutis. See on põhiprobleem, muidu sa mängiksid. Muidu ma võibolla siit mängiks, see on nagu siuke asja, kus sa lülitad end täielikult välja. See on mingi vegetable life nagu minu päris elu, siis seal on nagu see reaal elu tol hetkel. No, mina mängisin GTA-ad. Seda ka. GTA was the shit. Ma tegin päris mitu GTA-d Vice City. San Andreas tegin ilma koodid, et ta kõik missioonid läbi. See on väga big flex minu jaoks tegu. Ta asjad, kui ma meeste rahvastel seda ütlesin, nad on nagu kõik. Wow. Mis naine saavad? Ei, minu oli küll nagu, hesoajam. See oli vaat see, mis tegi nagu mingi raha, tervis, elud. Ja, aga vaat seda ma ei teinud. Ma tahtsin ükskord teha nii, et ma teen selle läbi nii, et ma ei võta mitte ühtegi cheat koodi. Ja ma suutsin. Aga teate, mis mängust ma kunagi täiesti obsessed olin? Ja see kõige haigem asja, mis üldse mõtlen praegu. Kas te mäletad, et oli selline nagu liiklusmäng? Ma ei tea praegu, mida sa mõtled. Mul tuli praegu meelda see hot dogid ja mingi burgerit asja, mis sulle oli. Ja George Bush ja George Bush. Hot dogi põrgas. See oli, kui ma olin nii hasartis sellest issa. Oota, liiklus läheb mäng. Ei, ma tahan liiklusmäng. Siia sinna läbi linna. Ei tea, pole kunagi näinud. Kes iganes teab, siis I was obsessed, aga see oli nagu CD, ja siis ma laenasin seda sõbrannagast kogu aeg, et seda mängida, see oli nii põnev ja samal on sõpid liiklust, aga nagu see pidid nagu autoga sõitma seal või? Ei, tegema mingid ülesandeid, mine mõige väl üle tee, värgid särgid jõudma, see oli niimoodi, et see, nagu, ma ei mäletaks, see türk poiss mingi trippis, ta nagu, see oli mitu levelit ja siis ta trippis nagu linnas üksi ringi ja siis õhtul jõudis nagu koju tagasi, kuidagi, mingi nüüd kõik, äsaga, Sellega mul tuli meelda, et nüüd kuidas ma teile kirjeldan seda mängu nii, et kas te nagu mäletate. Võimõtteliselt olid nagu autodega mäng. No see oli seal kuski Y8 või siukses on ju siuke väike mäng, mida said mängida. Ja siis, et erinevad värviautod ja neil on nagu oma ringikujulised parkimiskohad ja siis on nagu kindlad teed nende parkimiskohtade vahel ja sa pead iga auto enda parkimiskohta saama. Et lillal oli lilla ringiga parkimiskoht ja need olid kuidagi nagu sellisuke nagu nagu võiks, ma ei tea, su toku või siuke mäng, nagu et sa pead nagu ära lahendama, kuidas sa saad nagu need autod õigesti enda kohtadesse, aga need teed ei läinud alati nagu... See siis meenutab seda, kus on nagu mingi järve kallas ja siis on pere
Ja siis sa pead selle peresema ühelt järvekardalt teisele, aga seal on mingi siuke teema, et isa ei tohi olla lapsega ja laps ei tohi olla ema, aga mingi siuke... No võt, natuke võib-olla midagi sinna poole. Ma loodan, et äkki ma kuidagi suudan selle üles leida, sest see oli üks mu lemmik. Aga kas me lõpuks on mängimis juurde? Jaa, tässä nüüd väga miniklipist ka. Ühesõnaga, seal oli Club Penguin ja te mõlemad ei mängi seda. Mina ei mängi. Ühesõnaga, see oli ka epic. See oli nüüd käsi, mida kuna ma elasin külas, siis meil kõigil oli ise kasutaja seal. Ja see oli nüüd käsi nagu piraadilaev. Ja sa said vaatamas käia, millal see tuleb. Ja siis kohe, kui ta hakkas tulema, sa näed binoklis seal. Kõik oli mingi piraadilaev tuleb, meil oli nagu mingi teema sellega. Siis oliks, et sa elasid oma selles iglus või mis igal sellises. See oli nüüd väike karvane loom ja siis sa mängisid mänge. See oli kõik nii põnev. Ühesõnaga, nii. Aga mõtlesime, et me mängiks oma mingid lemmikud mänge, mis me kunagi mängisime. Ja see oleks liiga kaheksa. Esiteks, see on nii muutunud. See on väga kaasaegne. Paneme For Girls. For Girls. Nii, ma tahaks kohe üles otsida, et näe, oot seda. Oh my god. Romance Academy. Kes tahab seda mängida? Ma võin mängida, aga nagu what the fuck is this? Ja meie oleme siis Hype Girls. Ma mäletan, et kohe kui neid hästi läheda tuli, siis sa kohe kõik skip, skip, ruttu, et jumalast mingi viirust ei saaks. Kus see on kõige reige teema? Nani, kaks zombit on järgi. Palju neid vaja on? Siin on see love meter. Reaalselt kui tänapäeval käiks asjad nii kergesti. Ma ei käiks seda. Oota. See tüürok vaata nägi. Oota, see tšiku ei tohi näha. Tšiku ei tohi näha, jah. No, there's enough for everyone. Jah. Oota, aga mis siis saab? Siis sa kaotad vaata neid ja sa ei saa skoori täis. Ainult üks pifu on käev. Ma ajatan, et jah, levelites läheb. Ma kuulan, miks siin on alka paise juba. Poisid, kus te olete? See on nii aeg, kui sa lendavad sul. Nüüd on piffe. See on see Golden Boy, tema eest sai rohkem. Ja. Nii. Ma pean ootama, et ei. Shit, aeg saab täis. Ma ei saa võtta neid Golden Boysid. Oh shit! Oota, aga... Oota. Oi, nii väga hea. Okei, siis Golden Boy võtame ka. Siis mul on vaja ühte südant. Oh shit. Mul on vaja ainult ühte. Nii, ma ei saa käiskida. Aga mul siis ära jääd, sa hakkad võitlema lihtsalt selle tüdrukuga. Et muud ei ole, et sa võidki ja siis ta jääb ka ja siis ta on ka poolik. Ma teeme, ei tee, teeme tõvasti. Okei, nüüd ma tean kõik reeglid ja siis proovime kohe ära seda. Tavai. Lihtsalt siin ei ole mitte mingit girl code'i. Siin on lihtsalt nagu... Kes saab. Kes on tugevam, see peab vastama. Aga ma tahan seda Golden Boyd siin üleval. See oli alati mingi special prize nagu põhimõtteliselt minu arust. Kuldne poiss lihtsalt. Kes on minu kuldne poiss? Nii. Aga ma vaatan, et nii kiiresti saab nüüd täis. Nii väga hea, väga hea. Mis oli järgmise lõvelis? Nii dramaatiline. Beauty time! Mis see? Sa saad kiiremini neid. Beauty time! Beauty time! Õpetaja niimoodi. Sa oled mingi eriti ilus. Eriti ilus oled. Ma ei tea, jah. Vaata, ekstra tugev see nool on ka. Kus see mingi maks... Kuule, ära nüüd ajasta maks hotte. Ära vaidu, ära vaidu. Miks ei taha mingi riffraffi, ma taha midagi hea. Sul hakkab beauty time otsa saama. Vaata, kui palju poisse. Poisi. Nii. Tubli. Boom. Ei olegi kohe igapool. Katusel, näe ongi viimane korrus. Äkki ta ei ole siin üldse. See ei olegi kulda poisse. Ei ole. Aeg sai otsa. Nüüd siis... Vaata, kui palju mehi sa said. Aga sa said. Damn! Easy. Slay girl! Kas te meeldis mängu? No, teeme. No, teeme. Kas te teate seda mängu, kus kuld kala saab pannile ja sa pead nad päästma? Ai, ma olen seda, kus ongi, et sa oled seal. Jah, see oli väga nagu haige mäng. Hot dog. Hot dog, jah. Oh my god. Oi, Kaisa läheb. Kaisa, kas ta on oma süsteemi ka rääkida kiiresti? Ma nüüd tuletan meelde, et ma panen nagu kõik kogu aeg fulli.
tellimused. Ja et mul oleks kogu aeg nagu võtta. Ma panen kogu aeg purtsid hakkama. Loominkubaatorid aitama ja võimendama. Võt jah, seda ma ikka mängisin kohe täitsa tunde ja ma läksin, no nii äksi täis ja ma lähen praegu ka oma tunne. Ma nagu, teate, mina mängisin seda papas pitseeria. Ja see oli ka papas pitseeria. Saadis või? No jah, natuke, siis tegid pitsat, see pitsa oli äge, seal on veel lõikasid ja oh my god. Sealt meil tuligi need cooking skills. Ma räägin, et mängud ehitasid meist meie. See õpetas pingi taluvust ja nii-öelda organiseerimist vaata. Bronx, me peame Bronxist. Nii, sa on 50 dollarit pealt teinud, let's go. Let's go. Viskame viinerid pannile, saiad hakkama. Ainult kolm saab, siis kolm saia. Kas see on nüüd valmis või või on next level sellest valmis? No nii, see on valmis. Nii, issand vihiirega on nii imelik teha, see võib ära ka kõrbeda. Nii, palun, täname. Juba siuke nägu tuli. Jaa, juba tuli olnud nägu vähe. Nii, raha. Ah, sul on üks juba valmis? Ah, üks on mul veel valmis, see oli siin. Nii, hops, hops. Nii, siis peame ketchupit panema ja... Okei, see tohtis veel niisama. Siis on meil siin ketchup, aga veel sinapit ei olegi. Oi, et ta ootas kauem. Milline? Mees või? Ei, naine. Ei, naine. Kulagi põrnud. Oh, fuck. Trash. Ta tooda juba hakkab. Juba hakkab. Ketchupit, ketchupit. Ära mine. Tänkad. Nii, see juba kõrbab. Nii. Näed, võtab. Need kaks. Nii. Minge. Ketchup, see hakkab ka kohe. Vaadake, kui kiiresti nad juba lähevad närviliseks. Mida sa närvad? Mul on käed tööd täis. Sa ei näe või? Kas sa ei näe? See on ketchupit vaja panna. Ma ei näe. Pai. Ausalt, nii. Mida sa värised siin? Nii, võta. Tänan. Nii, pai. Järgis hakkama, ma täiesti juba higistan. Nutadad! See naine oli enne. Nii, naine. Ketchup, oi, mees ka, ketchupid. Nii, head aega. Ketchup! Nii. Head aega. Nii, raha. Kool on täidetud vähemalt. Ah, nice. Ma ei ole jõudnud isegi vaadata üldse. Okei, aga noh, selles mõttes aega on veel. Ah, oota, ja läks kinni, nii et tähendab, et viimased kliendid. Ah, noh, hakkab üldse rakkuma. Kära! Nii. No nii, ja teisest üks ka ikka. Noh, teeme ära, jah. Kuigi sa tulid juba liiga ilja. See on reaalne kliendid. Ma tahan koju minna, ma olen pika päeva teinud. No nii. Ma olen väsinud. Ja sa veel väritad siin. No kool oli 150 ja tegime 270. No kõva töö. Võtta, ma pean veel tegema või? Mõtugi. No tee üks level veel. No teeme ühe veel. Start kiiresti. Nii, start next day. Puhka korra, hinga. Mul oli just raske päev. Motivational talk, tuleb teha tööpäev, kliendid on kõik toredad, keegi ei värise kõik. Kõik niinarid saab serveeritud. Ja ükski ei ole toores. Kõik saavad on väga panosid kätte. Näe, meil tuli juurde juurde. Ah, jah. Oi jumal. Ai, essas. Jah, varsti on ju see sinepe ketchup ka. Nagu et kaks tükki. Oi. Purk see veel ei ole, aga. Jah, purksid loovad ju ka. Nii. See. Võtta. Vähemalt jooki ei peavad ise kuskil. Jah, õnneks ei pea tegema midagi. Jah. Nii. Võtta. Juba ma paneksin uued vorstid. Võtta panen. Jah. Nii, ketchup. Pai. Võtta. Mida sa ei pole? Stopuks. Kes see on nendest enne oli? Tema oli vist. Mingit süsteemi sulle. Kule juba on see. Võtta ära. Aga pärast on mingi fraiemis asi ka ju. Friikad on ka siin maamas ja päris õudne, ma ütlen teisele. Sai võtta see, võtta see, siis võtta sina see, nii peame siin kõrvada. Aega, et nii pingel. Võtta,
Mis on sul veel? 3 minutit aega vähemalt. See vend ootas enne. Juba näed siin. No jah, ta läheb minema. Bye! Siis ei olnud siin aega. Aga tööpäev on läbi, viimased pendid. Aga päris maht on näha. Aga ma ainsin joogid olla. See ei tähenda midagi. Jõudsime enne $431, $431, $175 oli kool. Ma ütlen ikka päris hästi successful. Tõesti. Ma mõtlesin, et kas me teeme seda office'i musimängu või seda office'i tegudemängu. Teeme tegudemängu. Sest et seal alati läheb närvi, sest seal on see üks asja, mida sa mitte kunagi ei saa tehtud. Ja mis asja oli? See kiirutamine. Kiirutamine, jah. See oli ka üks mu, mulle ikka meeldis seda mängida. Ja ma mängisin veel. Aga ma ei tea, kas ma üldse kunagi tegin ära seda kiirutamise. Minu arust ma ei ole mitte kedagi näinud, kes selle. Ma ei ole ka. Tüdrukud, olete valmis? Kõik tüdrukud on valmis. Luna, sina oled liiga noor. Luna, tule vaata. Sina asju ei tea. Vaata nüüd, kuidas tädi mängib. Kes see on? Kes see on? Okei. Nii. Okei, alustame nii küüntest. Kõige targem pole just nendest raskematest asjadest alustada. Ei, vaata, teed ruttu ära need teised asjad. Ei, aga siis üleb aega puudu. Vaata, muidu me ei saa teisi üldse teha, sest ma... Aga vaata, alguses just... Nii. Ülemus käib mõeda. Okei, teeme mingi teist asja. Teeme rockirullid. Nii. Done. Close. Done. Nii, koome. Mis ta teeb? Trussikad on. Jaa, let's go. Oh, no, ma mitte võin seda trussikud. See on tõesti uudmisena. Õnneks jah. Nii. Ma vihkan seda. See on nagu... Podcastis oleks olnud ütlema seda. Iga lõu. Nii, ootame, kui nii tädi ära. Tule siia. Kulmude kikkumine oli võttis ka ikka... Ikka võtab aega. Teed siis maski praegu. Nii. See oli kõige hullem alati. Ja siis sa ootad mingi viimase hetke. Ja siis täästu tuleb. Jah. Nii, tule siia. Juba. Me juurde. Nii. Teeme siis seda kulmude kikkumist. No ka isa, niimoodi õppisidki, jah. Muidugi, siit ma saingi. Oma oskused kõik. Nii. Tarme kõik siit ära. Let's go. Nii. Is satisfying? On. On, eks ja? On. Ma tegelikult oleks vist jõudnud. Sa oleks jõudnud. Okei, nii, ma proovastin. Sa pead julgama olema. Ma pead julgama olema. Vaata, kulmud. Jah, kaks seda seda. Bitch. Bye. Baby, bye. Ma alustan nüüd siit poolt. Ja kõige aegamas, et kulmud annavad kõige rohkem ja kirjutamine annab sama palju kui need teised, kui kirjutamine on minu arust ikkagi kõige rohkem. Kõige raskem. See on minu arust, tead, mis alati tikkus ära või? See ülakoma seal. Jaa, vist jah. Et nagu arvuti ei võtnud. Jaa. Jaa, see ei olnud veel close. Tädi väga prost siia vaatama. Muidugi. Päli! Nii, tesse kirjuta. Okei, võin magama. Mäletate seda desktopi. Vaatake, kuidas see oli mingi Windows. Jaa, on ja ma vaatasin just seda sama. Jumala, suvalt. Vaata, lõpus ta... Vaata, selles sa pead ka algus tegema need kirjutamist asjad ära, sest lõpus ta hakkab tihedamine käima. Strateegi. Kuna siin on aja peal, või? Ma ütlesin sulle seda, jah. No nii, meil on 7 sekundit. Jaa, kirjutamine jäigi tegemata. Vaata, proovima. Näe, vaata see ülakoma. Kus on see ülakoma on muidu? Ma ei tea. Ma tahan korra näha põli pärast, kus see ülakoma on. Jah. Kas see siin? Jah, see peab olema kuskil seal üldse. Vaata, siin on isegi. Siin kuskil. Ja siin. Mis on üle? Let's x raye au o tebe U-O-U-U-U-P S-M-L-R-R-R-R-R-R Tähtsalt nüüd sellest ära. Oota, sa jäädki vahele ju. Tõi! Oota, mis asja? Ta ei vaadanud. U-E-O-R-U-O-P-I Oota, aga kuidas sa jäädki? Ma sain esimest vaadanud. Teeme ära.
Minä ära. Aata vahepeal ei vaata. Okei. Okei, ma kavatsen sen mängu, siis ma tervis ära teha. No nii. Valmis. Nii. Oota. Ära kohe ei saa vajuta, kui ta ei, tuleb. Ei, ma kohe ei vajuta. Tehtud. Nii, let's go. Küüned. No fuck. Ta isegi ei vaata, jah. Nii. Let's go. Ma mingi jumala tuimalt panen siin. Nii, tehtud. Rukkitangid. Rullid. Oi. Nii, tahan. Nii, tüüdjume. Ei tüüdjume. Ikka ta ei ole. Ta ei ole kordagi veel vaadanud. Ei ole jaa. Ta ei vitsi, ta on nagu kui. Nii, nüüd... Jah, omega, me saamegi vist tehtud. Ei ole esimest korda, et ma pole seda mitte kunagi ära teinud. Aga ainult nüüd, et sa vahele ei jää. Parem oleks. Sest sul on veel aega. Ei vaatagi, ta pole kordagi tervema. Sa ka või? Ma hakkan istuma. See on praegu nii pingeline. See on, sest sul on päriselt võimalus ära teha. Esimene kord elus. Paar karva veel. Üks karv veel. Hea töö. Aitäh. Nii, Kaisa. Papa pitsa, jah? Papa pitsa. Papa pitsa ei tea, kas ta oli siin või vaatame siit. Vaatame siit, jah. No nii, seal tuli. Oh, see! Louis. Ah, Papa Louis. Papa Louis oli hoopis, jah? Või pitsas attack. Lihtsalt ma vaatan praegu, mis kuskile ette. Me läheme vaja mingi viirused, troja viirus, troja hobune, let's go. See oli isegi app store. Wow. Ma mängisin siin netisiga. Nii, te saate enda läpi tõmmata. Ei taha. See on ohtlik. Ma jäägi sinna siis. Nii. Paste pastaria on ka, väh? Vau. Siis on nii kakri. Kuule, aga kui seal on põrselt ka app, siis ma... Tõmbada. Praata. Okei. Seda ma ei ole mänginud. Ei ole, väh? Nii, paneme siis Kaisa, Maarit, Kaisa. Käibemaks. KMK. Kättemaksukontor. Kättemaksukontor. Ongi. See maksab 99 senti. See on väga vaja seda. Aga see tundub nii väga. Ma olen siin neidler. Sa oled ja ma olen sulle ühe. Siin on isegi donateria. Siin on muumimäng. Oh my god, kuulge. Ma ei taha näha, mis mängu. Take orders from here, siis make pizza here, cook here. Ja cutting station. See on see, et sul on mingi miljon stationit ja siis sa oled mingi oh my god. No nii. Nii, take order. Mis ta tahab? Neljaks neli salaamit. Aeg, cut, niimoodi, aha, okei. Nii, nii, okei, nüüd ta läheb siia. Nii, siis ma lähen siia. Nüüd sa võtad selle tagasi. Nii, up. Make pizza. Nii, siis ta tahab siia ühe poole peale neid. Kaks, kolm ja no neli. Nii, into oven. Oota, nii. Issand. Kuhu ma vajutan, kui see... Nii, ta tahab sinna peale. Nii. Miks? Kilplased. Issand, kui kaua ta ootab seda. Nii. Mis ma siis vajutan? Issand, sa jääb mul kõhu nii tüheks. Nüüd, jah? Jah. Nii. Nii. Viid ära. Nüüd sa võid kattimisele neljaks. See kattimine on mu lemmik osa. Ah, jah. Tõmbad nagu hiiraga. Jah. Aps. Jah. Aps. Nii, ja finish order. Jee! Mille sa... Cooking. Cooking, okei. $2 maksis ainult. It ain't worth it, nagu... Kujuta ette, kui vaid... Ah, jah, closed, okei. Ehk siis esimene on nagu lihtne. Take order. Aha, neli seda. Üle pizza. Time. Cut. Nii, ma lähen siia. Neid pizza. Nii palju asju, mida sa muidu juba tegema. Üks, kaks. Kolm. Nii. Kuus. Alguses vaata, paned presentatsioonile rohkem. Oi, ma tegin smiley face'i. Into oven. See võtab nii kaua aega. See oligi see, et vaata, kui asja palju tellimus. Sa lähed vahepeal tagasi. Sa lähed vahepeal teed, oled mingi oma kaad. Jaa, okei, aga nüüd see õige asja hakkab olis järgmise mänguga vist. Tässä on vaata see mingi kõrvi see. Nii. Boom. Finish order. Jää!
Okei, okay. Kas me teeme nagu selle õige selle tormamisega ka? No teeme. Me teeme. Ja siis võibolla jõuab ühe mängu veel või Tai. Siis vaatame, kuidas on. Me jõuame kaks teha. Ma tahate veel. Ma võin selle Office Kissi mängu teha. Njubi! Let's go! $4 ja 12 senti peab järgmine kord saama. Closed, open. Te ei ole väga kordeid! Ta on vaadake, ta nägu, ta on nagu ma ei taha siin olla. Nii, neli. Nii, mingi vahepeal on see, et tuleb nagu rohkem asja, nagu kõik see on vaata täis. Okei, nii pizza. See nii kuni ta neli, üks, ühele poolele, kaks, kolm, neli. Insomen. Näe, nüüd on kauem seal. Kas on keegu? Ai, äkki. Äkki tuleb alles. See nägu lihtsalt on Ma ei taha siin olla. Ei olegi kedagi. Isam, kas see kunagi oli ikkagi rohkem intense minu arust? Ei no, level ikka läheb. Ja ma vahepeal olin ikka täiesti nagu, ma olin mingi, I'm quitting this job. Nii, tuleb. Nii, ma vaatan siit üle. Ah, aeg on. See peab siia panema. See korda. Ja ma olen, ehk siis ma saan make pizza ja ma saan teha into oven ja nüüd see oli number 2 ja nii ei ole rohkem ainult nüüd läheb võibolla natuke lappasi värk siin jah oh shit oops sest et Oota, võt see on sellega, eks siis selle saad kohe. Noh, nüüd pane ära. Ja, nii. Nice. Nii. Ja selle on neli, eks ju. Ai! Oi! Ja veini. Okei. Ei saa tagas minna. Jee! Okei, kohe. Tead saad, teised. Väga hea. See teine üle läinud raudselt. Nii. Boom, boom, boom. Oh, nii täpselt. Mis ta tahab? Nüüd tuleb rohkem lõigata, vaata. Ai, noh. Ah, see hiir. Halleluja. Palju läks, aga noh, rohkem kohta tegi. Palju, kus. Aga noh. Tim on happy. Tere. Nii, oi, nii. Aha, kuus oliivi. That's it. Mis igavaid pizza siis nad sõivad? Marti. Ja ainult poola peal on saad kohta. Jah, made pizza. Nad tahavad ühte margarita poolt ühte. Ei tea, kas siit tuli see selle pizza koha idee? See, mis on see lõmmelva. Chuckis. Ma mõtlesin seda USA oma, millest räägitakse. Ei, meil oli seal tee ühes ka see enne. Ja into oven. Mis kaua? Oi, näed. Siit korda. Aha. Terve pizza ära. Ma ei ole selle ära teha. Nii, make pizza. 8. Kogu aeg tuotab 8? 8. Ta teab täpselt, mida ta tahab. See on püsikas juba. 8 salamit on see, mis ma olen. 8 into oven. Ja jõuab küll, sest et sellega läheb veel. Vist. Võibolla mitte. Võibolla fakab. Nii pingeline. Nii sketchiks. Lihtsalt ruttu lõikama ja let's go. Pum, pum, finish. Ja juba kaua ta näitab. Super. Nii, aga hea. Nii, next. Aga hea. Ai, natuke vara võtsid. Ma ei ole hullu. Ja see oli ka neljaks, jah. Aga lappe lähevad need õikusid, aga proovime umbes nii, et tunduks nagu... Marti. Jah, näe. Super. Jah, siis lõpuks oli see siin, see järjekord. Customers today service quality 94%. Kahjub sada ei ole. See on järgmine vaata see eesmärk, et saaksid kõik 100%. $10 teenisid tippi. Ta oli kohe. Kohe oli. Kohe on rõõmsam. Jah, väga hea. Super. Nii, Kaisa, mis mängu sa tahad mängida? Ma vaatan, kas ma leian selle auto teama.
No okei, ma teen siis seda fish mango. Okei. Okay. See, mis on väga siuke marviidne. Mul on nii kahju sarvutis. Ei. Kuule, mis? Ma ei suuta midagi hullu. Aa, juba tuli seal. Ma olen väärit detected. Seal oli jah, kui ma panin ignore. In this game, you play the role of the eco-friendly political science major. Okay. Okay. Yes, we love already. Okay. Oh my god. Issand one. Ah, sa hakkab viskama neid vaata, siis sa hakkab neid püüdma. What the heck? Ja ma mäletan seda. Ja siis sa pead nad päästma. Ja siis ta hakkab neid aina rohkem viskama. Ja. Oi, wow. Saan nii, ma tean selle kõudseks. Ma olen nii närvis olnud. Ma olen nii vinges praegu. Näha on seal väga fookes sinu vaikus. Ma ei taha, et nad sureksid. Ära sure! Ah! Ma võin mööda ka pillat tööda kuskile. Mis on jumal küll. Ela! Jeei! Siis saiko vend. Ei, täiesti saikar vend. Selle... Hang in there! Oi! Ta on mingi... Miks ma ei saa neid kalu juba ära saada? Mis meil ajaga on see hetki lõpmatus on siis minema... Siis kui nii enam ei saa, no. Läheb nii hulluks ära, et neid sureb liiga palju vist. Mingi hetk. Hang in there. Oh my god. Vaata näe juba siin on ju. Ära sure. Nii, ära sure. Sina ka, ära veel mina. Ära lohku meie seest. Sina oled juba täiesti praetud, punane, sorry, ma põlen, okei, ma ei käsi, ei, noh, jah, okei, mis nüüd, mis ma teen? Sa oled kõik selle tule vastu? Okei, Lappesem, surid juba. Kalane haldes läks üles. You can do better. Police. Police. Okay. I'm trying. Teeme siis viimase väikse musimängu. Nii trukus. Crazy games. Kui enda elus ei saa musitada, siis vähemalt arvutimängus saab. Jaa, aga mõtled, et ta on nagu double crossing bitch, nagu kaks meest armastavad teda. Ei, see on okei. Nii. Jeeah! Juba! Sa pead hoida peal, jah? Käib peal hoidma minu arust. Ja vaata, flirtib raudselt raha pärast. No jaa, boss on boss. No, mina tähä päriselt. No nii, hoia peal. Marit! Okei, ma olen ägaral. Ei, sa võid veel teha, aga sa praegu saad sisse, sa siis hoian näeb vaata. Teeme ikka ühe tööpäeva proovime ära teha. Asse on tööpäevadega? No vaata, siit ju kell liigub. Tõi. Ma ei saa, millal ta ära paneb? Nii. Vedas. Nii, väga hea. Nii. Musi. Nii. Jah. Nii aiga mäng. Kell on ajas 10:41, musi on juba tehtud. Nii, väga hea. Kas see on midagi vajutusema? Ei. Vaatu, suureks armastus läheb. Kui see läheb mingi, siis saab rohkem vist, kui ta saab täis. Jah, kui see kogu ruum läheb osaksem. Kas nad nagu teevad keelega või see on lihtsalt musi või? Vaara siis üli kiiresti. Tal oli mingi naljakas naer ka, ma mõletan. Jah. Okei. Oh, äge mäng. Ma olin täiesti obsess sellest kunagi, ma olin mingi... Jaa. Lasti lahti naise pärast. Ja naine oli lihtsalt, tšau, väga! Oh my god. Väga ebaigne ma olin siin. Ühesõnaga, siin on nii palju mänge veel, mida me ei jõudnud mängida. Päriselt, me ei jõudnud neid dress-up mänge mängida. MySpace'i me ei jõudnud mängida. Polly Pocket, aga ma arvan, et MySeen. MySpace. Protsimängud olid. Barbie mängud olid. Ühesõnaga. Võibolla kunagi teeme siis äkki mingi järje.
Semmoista mängida, sest nagu väga, ma arvan, et meil ei palju see rääkida taga, mis me kunagi mängisime võibolla. Nii et ma loodan, et teile meeldis, meil oli tore ja me hakkame nüüd sööma. Jaa, siia! Nii et järgmise korrani! Bye!